Menyadi dalam Kristus, selamat pagi semua. Shalom. Haleluya. Kitai sama-sama pagi tu kitai gerai baka selama. Nyadi aram kitai sama-sama gempuru kangau ke kita bala kita sebilik, apai indai, aki ini, bala madik ke bukai, bala tunggal ke bisi pulai kangau sida iya. Kitai deka live streaming. Sembiang ke pagi tu. Okey, nyadi sebedau kita nyediaka ati diri empu, uhh sediaka Bup Kudus kita, uhh bup nota, bup pantun. Okey, lagi kitai bisi uhh pantun, lagu pantun kitai. Sebedau nya kita sediaka ati diri empu kita ba rumah, kita tau besampi mega. Okey, nyadi kita bisi puji. Kitai bisi tinggal seminit agi. Gerija Methodist Iban Sibu Jaya ngalu ke selamat pagi ngagai semua kita sebilik. Okey, haleluya. Uh, puji Tuhan. Haleluya. Taja pen kitai enda begulai gempuru ba gereja tang kitai tetap ngerami ba dini alai endur kita ke pagi tu. Okey nyadi sebedau aku kitai deka mai puji enggau sembah ke pagi tu aku deka bekunsika siti Bup Kudus iya nya diambi ku ari Masmur bagi 13 ayat 6. Okey beketu ku munyi iya. Okey sekali dau Masmur bagi 13 ayat 6. Aku deka belagu ke nuan, O Tuhan, laban nuan udah manah enggau aku. Aku deka belagu enggau ke nuan Tuhan, O Tuhan. Laban nuan udah manah enggau aku. Amen. Okey jaku Tuhan tu nasib berkat kitai ke pagi tu au. Aram menyadi dalam Kristus kitai ulih angkat uh, ba endur kita. Enda kira dini alun kita nemu nya ba umai kini. Okey aram kita sama-sama angkat. Kita deka muji enggau nyembah Tuhan ke pagi tu au. Kita deka beri terima kasih ngagai iya. Haleluya. Uh, sebedau nya kitai deka besampi. Kita ulih mai lagu tu dalam uh, kita ulih mai lagu tu dalam sampi kita ke pagi tu mega au. Deka madah laban Tuhan nang sigi manah dalam pengidup kitai, pengasih ngelimpah dalam idup kitai au. Nya alai ke pagi tu kitai deka beri terima kasih berkat iya okey laban ketegal berkat iya sepanjai minggu ke udah. Nya alai berkat enda kira mit besai Tuhan nang sigi berkat dalam pengidup kitai laban iya udah nyedia semua tu ngagai kitai. Haleluya. Haleluya. Aram kitai sama-sama nyediaka ati diri empu kitai besampi. Haleluya. Okey, jadi ukai aku jak besampi ke pagi tu, aku ka mai kita semua sama-sama besampi. Aram kita diau jenuh timpuh mai tu. Aram kita diau jenuh, kitai uh, fokus diri kita enggau Tuhan. Kita pejam ke mata kitai, kita boleh ngangkat ke jari kitai. Haleluya. Aku beri masa enggau timpuh tu kita sama-sama besampi ke diri. Haleluya. Haleluya. Haleluya Yesus. Lagi ku lagi ku iring kita dalam besampi ke pagi tu. Haleluya. Kita besampi, kita besampi ke diri kita maya tu. Angkat ke nyawa kita. Yes. Tuhan sigi lelengau ke nyawa kita. Okey, pada hanggai Tuhan, terima kasih Tuhan. Ketegal pemanah ke udah diberi nuan sepanjang minggu ke udah, uh, ulih mencelak leka mata, ulih seput ke pagi tu. Nyalai kita nyerah ngagai Tuhan. Terima kasih ngagai Iya. Terima kasih tiap mega utai ke udah diberi uh, sepanjang minggu ke udah mega. Pengerai sampi ya. Sampi ke bala uh, bala menyadi kita sebilik ke ulih pulai sampi terima kasih ngagai Tuhan. Haleluya. Mega, besampi ke kita sebilik ke ba serata endur enda ulih pulai mengkang laban covid 19 tu. Besampi ke sida iya, nyangkung sida dalam sampi. Haleluya. Haleluya. besampi anang enda ingatka sampi ke menua kitai ke diatu benung tuntung penusah Covid 19 ke benung aktif ba luar dia. Haleluya. Kami besampi ke bala menteri kitai mega. Awak sida ulih beserakup. Beserakup. Ngaduka masalah dunia kitai ba menua kitai kelebih agi ba Malaysia. Haleluya. Lalu besampi ke serata dunia ke benung muji nyembah nuan, munyi nyembah Tuhan ke pagi tu mega. Haleluya. Yes Lord. Apai ke pemadu bekuasa, ke pagi tu Tuhan, kami sekali dah datai ke ba endur tu, kami ulih ngadap nuan Tuhan. Muji menyembah Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan ketegal pemanah ke udah diberi Nuan ngagai kami, ngagai kami sebilik, ngagai berekat ke orang bukai mega Tuhan. Nya alai Tuhan ke pagi tu, Tuhan kami beri terima kasih sekali dah Tuhan. Nya alai kami besampi. Diberi Nuan ngagai pengidup kami mega Tuhan. Tang enti sema kami bisi sakit, enti sema kami bisi lemah tubuh badan kami Tuhan, tubuh kami tu Tuhan, Tuhan Nuan ngeringka kami dalam nama Tuhan Yesus. Dan enti sema kami labuh, kami lemi, kami enda ulih daya agi, nadai daya agi Tuhan, angkatka kami Tuhan, mina kuasa Tuhan nang sigi bisi dalam pengidup kami. Haleluya Tuhan, kami sembah Nuan Tuhan, laban Nuan Tuhan, Tuhan ke besai dalam pengidup kami. Haleluya. Ooh, haleluya Tuhan. Kami besampi mega Tuhan ke menua kami. Ke menua kami diatu Tuhan ke benung uh, penyakit kami ke diatu nya COVID-19 Tuhan. Tuhan awak Nuan kesai Nuan muai penyakit nya Tuhan. Ke benung uh, nyadi ba menua kami. Nya alai Tuhan ke pagi tu Tuhan kami nyerah semua ya Tuhan. Haleluya Yesus. Kami deka muji enggau nyembah Nuan ke pagi tu. Haleluya. Haleluya. Lalu kita ngamin ke sampi kita ke pagi tu. Kita mai ke lagu, lamai lagu tu. Kita nyembah ya. Apai Nuan cukup manah. Apai nuan cukup manah. Apai nuan cukup manah. Pengasih nuan ngelimpah ba idupku. Apai ku meri terima kasih. Apai. Ku meri terima kasih berkat nuan sehari tu ti disedia nuan. Sekali dah kita mai lagu tu Apai Nuan Cukup Manah. Apai Nuan cukup manah. Pengasih Nuan ngelimpah. Ba idupku. Apai ku meri terima kasih. Apai ku meri terima kasih. Berkat nuan sehari tu ti disedia nuan ka aku. Angkat ke jari kitai, kita madahka terima kasih. Berterima kasih ke ari ti di. Kita mai puji kitai Apai nuan cukup manah. Apai angkat nyawa kitai padahka cukup manah. Nuan cukup manah. Pengasih nuan ngelimpah. Ba idupku Apai ku beri terima kasih. Apai ku beri terima kasih. Berkat nuan sehari tu ti disedia nuan ka aku. Ku beri terima kasih. Ku berterima kasih ke hari ti diberi seruran ngelimpah pengasih enggau berkat nuan selalu baru enggau enda kala nuan ngelengkaka aku besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Ku berterima kasih, ku berterima kasih ke hari ti diberi seruran ngelimpah pengasih enggau berkat nuan selalu baru enggau enda kala nuan ngelengkaka aku besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih nuan, besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih nuan, besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Haleluya. Mari kita sembah ya. Sampai kasih diriku. Oh, kami muji nuan Tuhan. Oh, dia kesada nyawa kami Tuhan. Oh, puji nyembah. Haleluya Tuhan. Kami nemu Tuhan. Mana sigi tinggal ke sampi tiap ikut tubuh kami Yesus. Haleluya ke pagi tu Tuhan. Kami nasi puji Tuhan, nyembah Tuhan. Haleluya. Lepas Tuhan selalu baru, tak kalah melekak ke kami. Ketika pengasih Tuhan besar sepanjang dalam hidup kami. Haleluya Tuhan. Sekali lagi kita main puji kita ikut berterima kasih. Ku berterima Oh, ku berterima kasih ke hari ini. Selalu. Amin. Tuhan ninga ke sada nyawa kami ke pagi tu Tuhan. Yes Lord. Nuan. Amin. Amin Yesus. Besai pengasih Nuan sebanyak. Angkat ke nyawa kita sekali dah aku berterima kasih ke hari ti diberi. Oh, ku berterima kasih. Alai kau samping kita. Ke hari ti diberi. Selalu. Amin. Limpah pengasih ngau berkat Tuhan. Amin Tuhan. Tuhan selalu baru. Selalu. Amin Tuhan. Tuhan ingat kesada nyawa kami Tuhan. Amin. Besai. Enggau bendar sekali dah kita madah ke ku berterima kasih ke hari ti diberi. Oh, ku berterima kasih. Amin. Hari ti diberi. Seruran limpah pengasih ngau berkat Tuhan. Selalu. Besai pengasih Tuhan. Besai pengasih Tuhan sepanjang hidupku. Besai pengasih Tuhan, Tuhan. Besai, besai pengasih Tuhan, Tuhan. Besai. Besai pengasih besai. Besai pengasih Tuhan besai. Sepanjang hidupku. Sepanjang sepanjang hidupku sepanjang sepanjang hidupku. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami muji nyembah Tuhan ke pagi itu Tuhan. Ketika latih kami Tuhan, nasi ngangau nama Tuhan Tuhan Yesus datai dalam penghidup kami, berkat ke kami Tuhan dalam tiap go. Kami sebilik Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dia hidup kami. Haleluya. Kami dekat memuji nyembah Tuhan sekali dah. Kami dekat mesai ke nama Tuhan Tuhan. Ngau penuh semangat udah tu Tuhan. Nyalai Tuhan. Kami dekat mendiang ke jakok Tuhan mega udah tu mega. Nyalai awak semua jakok Tuhannya Tuhan yang dilalau dalam penghidup kami. Terima kasih. Kami nyerah sampai itu. Dalam nama Tuhan kami dah bersampi. Amin. Alam dalam Kristus kita dekat memuji Tuhan. Cukup meh pemanah Tuhan. Tempat ke jari kita. Up. Haleluya. Semua. Semua. Cukup. Cukup meh pemanah Tuhan Tuhan. Pengasih Tuhan setiap hari. Cukup meh mulai kasih Tuhan Yesus. Tuhan nyelamat kesemat. Saleh dah cukup. Cukup meh pemanah Tuhan Tuhan. Pengasih Tuhan setiap hari. Cukup meh mulai kasih Tuhan Yesus. Tuhan nyelamat kesemangatku. Hosana angkat ke jari. Hosana ku puji Tuhan Tuhan. Hosana ku ninggikan Yesus. Hosana, Aram meh kita sama sati. Aram meh kita sama sati. Amen. Pau ke jari. Sama lengkap bepegai jari. Diatu, diatu kitai nemu. Nun bala ti kudus ngelantang ke pengarap. Aram meh kita arap ke Iya. Aram meh kita arap ke Iya. Iya ti ngelepas kitai. Awak ke tau bulih pemenang meruan belama dalam rindu. Aram maju, sama-sama maju. Aram maju. Yesus Allah ti kudus mai pengelantang di dunia ngau di serega rindu amai enggau Yesus diatu ngau sekali dah aram kita sama sati aram kita sama hati sama nyingkam bepegai jari diatu kitai nemu doa Allah kudus ngelantang ke pengarap. Aram kita arap ke Iya. Aram kita arap ke Iya. Iya ti pelepas kita. Amin. Awak ke tau bulih. Ke pemenang meruan. Ke belama dalam Kristus. Sama-sama maju. Aram maju. Angkat jari. Aram maju. Puji Yesus. Allah ti kudus mai pengelantang di dunia. Amin. Rindu amai. Enggau Yesus. Diatu ngau belama ya. Sekali dah kita maju sama-sama. Aram maju semua. Aram semua. Puji Yesus. Allah ti kudus. Amin. Di dunia ngau di serega rindu amai. Enggau Yesus. Diatu ngau belama ya. Ngau belama. Diatu ngau belama ya. Diatu ngau belama. Diatu ngau belama ya. Diatu ngau belama lama ya. Haleluya tempat berjari. Haleluya. Okey. Itu kita dekat sampi aja Tuhan Yesus. Sertai kita. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunia tu baka dalam serega. Beri kami sehari tu umbas makai kami. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah enggau kami. Anang meh kami ngagai penguji tang lepas kami ari penyai laban Nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Menyadi dalam Kristus kitai sekali da angkat diri kita deka pantun 94 Iring Aku Tuhan Allah lambar 252. Iring Aku Tuhan Allah lambar 252 pantun 94. Iring. Diatu kitai deka sama-sama kitai nyebut jaku pengarap sertai kitai. Aku arap ka Allah Taala, Apai Pemadu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus lalu diada meri Anak Tuchi. Iya merinsa maya Pontus Pilatus. Iya regang lalu parai lalu ditumbak. Lalu tiga hari iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Apai Pemadu Bekuasa. Ari iya deka datai baru ka ngadu chara mensia, orang ke agi idup iya parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus ke sedunya dunya, ke sekaban semua orang ti kudus ke pengampun penyalah, ngangkat tubuh orang mati ke idup meruan. Amin. Ditu datai ba nya timpuh bacha Bup Kudus kitai. Bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari iya nya Injil Injil Saint John iya nya bagi tauka bab 14 ayat 15 datai ke ayat 21. Ulang baru. Bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu tauka sekali tu iya nya diambi ari Injil Saint John iya nya bab 14 ayat 15 datai ke 21. Au munyi tu ku iya. Enti kita rindu ka aku, kita deka ngasika pesan aku. Lalu aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka meri kita iya nya siku penyaup ke deka diau enggau kita belama iya, iya nya Roh Pemendar, ke enda ulih diterima dunya laban dunya enda meda tauka ngelala Iya. Kita ngelala Iya laban Iya diau enggau kita lalu deka meruan dalam kita. Aku dek aku enda ninggalka kita baka anak patu, aku deka datai ngagai kita. Enda lama da agi dunya nadai agi meda aku, tang kita deka meda aku, laban aku idup, kita deka mega idup. Lebuh maya nya ila, kita deka nemu. Aku endang dalam Apai, lalu kita dalam Aku, lalu Aku dalam kita. Orang ke nerima lalu ngasika pesan Aku, nya meh orang ke rinduka Aku, lalu orang ke rinduka Aku deka Apai Aku, lalu Aku deka rinduka sida, lalu mandangka diri ngagai sida. Au, nya ke munyi bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu. Sebedau kitai ninga iya nya jaku Tuhan, awak kitai nyediaka ati kitai tauka besampi ngagai Tuhan lebih agi ba dalam timpuh ke iya nya utai ke bisi nyadi ke ditunga kitai ke sehari tu. Kitai besampi iya nya nitihka dalam iya nya gerija kitai lebih agi iya nya timpuh ke ditu tauka iya nya ungkup ke minggu tu dalam sampi kitai legi kitai iya nya nyebut pasal iya nya bekeni ke iya nya gerija ulih meda utai ke nyadi awakka gerija lebih kuat awakka gerija mega iya nya Tuhan iya nya menampakkan gerija tauka ngasuh gerija nya bekereja lebih agi lebuh maya timpuh penyakit ke ditunga dunya kitai ke sehari tu awakka semua nya endang iya nya pengawa tauka kereja Tuhan kitai nang nyerah ngagai iya. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami terima kasih Tuhan ke pagi tu alai nuan meri ke kami iya nya pengidup enggau hari ke baru nya alai Allah Taala ke dikala kami nengah anak tunggal nuan Tuhan Jesus Kristus ke udah meri pengelepas ke semua dunya tauka mensia ba uhh ke sehari tu mega nya alai Tuhan kami besampi utai ke nyadi ba dunya kami kelebih agi Tuhan. Sebedau kami nyebut utai nya, nuan endang udah nemu utai dalam pengidup, dalam pengemal, dalam penusah ke ditapi kami ke sehari tu Tuhan. Nya alai Tuhan ke pagi tu kami ke dulu ngata enda mega meri terima kasih ketegal semua berekat, nemu ke semua pengelantang, semua pemaik, semua pemadas, semua penusah tu mega. Nya alai Tuhan nyangka tu chara siti. Ari nuan deka ngenyedalka semua mensia di dunya tu, tauka iya nya deka ngasuh orang di dunya tu iya nya meda nuan lebih dalam agi dalam pengidup ba dunya tu Tuhan, tauka iya nya ngasuh mensia pulai iya nya nikal ngagai jalai nuan ke ngena tauka betul lalu nitihka perintah nuan dalam pengidup. Nya alai Tuhan, kami enda tau enda mega besampi ke pagi tu. Awakka Nuan ngirik kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan, nemuka kami bisi iya nya di rumah tauka lebuh kami ninga ke jaku Nuan ke dibacha kami ke bisi diungkupka sehari tu. Awakka semua nya Tuhan nang diberekat ulih Nuan. Awakka semua nya Tuhan ulih iring kuasa Roh Kudus Nuan. Nuan empu ke ngasuh kami iya nya muka pikir runding. Awakka Nuan Tuhan bekereja ba semua utai ke nyadi. Nya alai Tuhan kami besampi mega enda tau enda iya nya ba minggu tu awakka kami mega ngaku lebih agi dalam penyalah dalam dosa ke digaga kami Tuhan taja utai nya Tuhan nemu nya dikereja kami enggau sengaja tauka enda disengaja dalam pengidup kami Tuhan. Nya alai Tuhan kami endang sigi nyerah ngagai jari nuan Tuhan. Nya alai Tuhan kami nemu mega utai ke nyadi. Utai ke nekanka kami kekadang iya mega datai ari kami empu, iya nya puncha tauka penyebab iya Tuhan. Nya alai Tuhan awakka kami ulih meda utai nya dalam pengarap kami lalu dia kami deka sedar lalu awakka kami enggau nya lebuh kami meda utai nya salah, kami enda ngereja tauka enda ngulang iya agi tang awakka kami Tuhan pulai ngagai Nuan, awakka kami Tuhan terus ngereja dalam pemendar dalam iya nya pengerindu Nuan ba dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi mega Tuhan ke pagi tu. Kelebih agi Tuhan ditu kami besampi ke iya nya kami empu ke ditunga dalam penusah beketu mega pia mega bangsa masyarakat kami negara tauka dunya kami tu mega Tuhan. Nya alai Tuhan nyangka mayuh pekara ke enda ulih dirintai enda ulih diripihka kami ke pagi tu tang nuan tu tang nuan Tuhan nemu. Nya utai ba dalam runding dalam ati kami pia mega Tuhan sebedau kami nyebut semua peragam runding kami nya. Ti nya ulih disagam lalu nuan mega nya bekuasa ba semua nya Tuhan. Nya alai Tuhan awakka nuan champur tangan ba semua utai tu Tuhan awakka nuan Tuhan ngalus ngemadas lalu nya ngaga utai nya tau nyadi nunda ke peneka nuan. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu mega Tuhan kelebih agi Tuhan ba gerija nya area Sibu Jaya tu. Iya nya nemuka sida meda secara live. Nya alai Tuhan kami besampi lebuh sida meda ba rumah tauka dini-dini endur sida iya tauka ba tempat endur sida iya bekereja mega Tuhan. Awakka nuan mega Tuhan enggau ngulu ngiring sida Tuhan lebuh iya sida ke gawa tauka ngereja pengawa nama-nama pengawa sida ke sehari tu mega Tuhan. Nya alai Tuhan awakka nuan mega iya nya meruan Merika penampak dalam pengidup genap tiap iku mensia tauka orang ke arap, orang ke bisi ngasi, orang ke nangika nuan Tuhan dalam pengarap. Nya alai Tuhan kami besampi awakka kami Tuhan iya nya bisi pengarap ke endang teguh, endang kuat ari berekat ari iya nya nuan ke merika kami dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi mega ke pagi tu Tuhan kelebih agi iya nya nguna gerija meh awakka gerija iya nya ulih angkat, ulih kuat lebuh meda utai ke nyadi. Tang Tuhan awakka gerija enda iya nya baka lemi tauka surut tang awakka gerija Tuhan terus iya nya bisi besatu tauka iya nya teguh lebuh meda utai ke nyadi awakka ngena gerija mega Tuhan semua pekara tu dalam sampi kami. Dalam iya nya jaku nuan mega Tuhan tau dikemenangka lebuh lebuh iya nya ngelaban munsuh ke enda dipeda ke baka tu iya nya munsuh penyakit ke endang iya nya balat ngerekai tauka balat nyadi ba dunya tu Tuhan nya alai awakka enggau nya kami orang ke arap lebih agi orang Kristian enda terus balat kelalu irau tauka enda terus kelalu balat tusah ati. Meda utai ke nyadi awakka enggau nya Tuhan kami mega nemu nya nyaga nemu mega Tuhan terus besampi ngagai nuan laban kami nemu dalam sampi kami mega nuan deka bekereja lalu nuan mega deka merekat tauka kereja nyelai nuan tau nyadi lebuh kami nyebut ngaku enggau mulut lalu ari ati kami ke bendar nya alai Tuhan kami besampi mega kelebih agi Tuhan. Nembiak nembiak gerija nuan ba Sibu Jaya ditu nemu ke nya orang ubas tauka anak mit. Awakka nuan Tuhan meri ke sida iya pengelantang, pengelikun enggau pemaik dini alai endur sida iya diau. Taja betimpuh tu mega sida iya mega enda tinggal lebuh sida iya dikena iya nya pemerinsa tauka dikena penusah ba utai ke nyadi. Nya alai ketegal siti utai tu aja dia mayuh pengawa tejanggal. Iya mayuh kereja enda ulih dikereja ke mensia, kelebih agi mega Tuhan dalam gerija. Nya alai Tuhan, kami nemu semua utai tu Tuhan sigi bisi. Iya nya kebuah lalu bisi pemanah iya deka nyadi lebuh nuan bekereja ba semua utai tu. Nya alai Tuhan kami besampi terus mega Tuhan iya nya dalam nembiak gerija nuan awakka bisi pengarap ke kuat lebih agi iya nya dalam pengidup dalam gerija lalu lebih agi begempung tauka besaup Besatu dalam nguatka pemansang gerija nuan Tuhan di dunya tu. Nya alai Tuhan kami besampi mega Tuhan awakka nuan ningauka semua sampi kelebih agi semua nembiak gerija nuan tauka semua orang ke arapka nuan ke pagi tu tauka nya kenyau ari sida meruan besampi ngiga lalu nya nyapa ngagai nuan Tuhan awakka nuan nyaut sampi sida nitihka guna lalu nitihka peneka nuan Tuhan ke nyadi. Nya alai Tuhan kami besampi mega lebih agi kami deka ninga ke jaku nuan Tuhan. Nya alai Allah Taala ke Apai kami, kami endang rindu ke nuan dalam pengidup kami lalu meruan mengkang aus ke jaku nuan Tuhan ke tau ulih nyadi ke iya tenggau lalau ke tau ulih nyadi ke nya pemakai rohani dalam pengidup kami nyadi ke pengering penguat lebuh kami lemah lebuh kami nadai daya lebuh kami nya. Lebuh kami asai diri empu nadai jalai mega dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan, dia lebuh kami besampi ngagai Nuan, Nuan deka meri ke kami kuasa penguat pengering nya baru datai ari Nuan, ukai ngena ulih kuasa kami tang kuasa Nuan Tuhan ke nya meri ke kami nya pengidup ke meri ke kami pengering dikena kami neruska pengidup tauka hari-hari ke baru lebih agi ba semanjai umur enggau pengidup kami tu Tuhan. Nya alai Tuhan kami besampi awakka Nuan nyaga semua kami ari semua munsuh ke enda dipeda nya lebih agi diatu penyakit ke balat nyerang. Pia mega Tuhan enggau utai bukai mega ke ngelingi kami ari roh-roh ke jai ke bukai ke enda dipeda kami Tuhan. Nuan ke ulih nya ngelaban, Nuan ke ulih ngarika kami nya nyerang semua utai tu Tuhan taja pen mensia nadai daya tang Tuhan nya bisi enggau kami lebuh kami arapka Nuan dia kami deka bulih pemenang mega sebaka enggau Jesus Kristus ke udah menang ngelaban nya semua akal kuasa nya pengenyai tauka kuasa roh-roh kena badas kuasa nya sitan tauka iblis ba dunya tu. Nyadi Tuhan kami nemu mega dunya tu agi beda mengkang dalam pemetang tang Tuhan kami nemu Nuan sigi nyadika penampak lebuh Nuan manchal meruan merika penerang dalam pengidup kami dalam pengarap enggau ati kami mega. Nyadi Tuhan beberekat mih semua orang ke ngelala Nuan lalu mengkang nya nemu Nuan dalam pengarap lalu deka lebih enggau lalu deka lebih nemu Nuan enggau lebih agi dalam pengidup Tuhan. Nya alai Tuhan awakka orang ke bisi pengetan, pengenyabar enggau pengeliat ati meruan iya nya besedia lalu meruan iya nya tan ati liat nganti Nuan lebuh Nuan datai kali kedua ke dunya tu deka ngalahka dunya lalu deka ngubah semua utai ba dunya tu. Nya meh pengadang semua kami orang Kristian awakka semua kami orang ke arap diatu mega meruan bisi ngembuan iya nya penemu nya lalu awakka penemu nya enda lenyau ari kami tang awakka kami nanchang sida iya dalam ati dalam iya nya pengidup kami lalu meruan dikingatka kami lebuh penatai nuan iya nya tauka dalam pengadang kami iya nya semua orang ke arap deka diselamatka. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu awakka lebuh kami deka ninga jaku nuan Tuhan tegu meh semua iya nya kami ke ninga awakka Lebuh kami ninga jaku Nuan ke pagi tu, tau narit ati kami, tau iya nya negu ati kami Tuhan lebih agi nyadika berekat iya nya dalam pengidup kami dalam chara ulah enggau pendiau kami Tuhan. Nya alai Tuhan kami nemu kami kami sigi bisi pengurang enggau pengelemi tang enggau nya awakka Nuan terus ngampunka kami Tuhan laban kami nemu Nuan mega Tuhan sigi endang pengampun dalam pengidup kami biar bekeni pen. Penyilap pengurang bekeni pen iya nya pemesai pengelemi kami tauka dosa tang nuan Tuhan mengkang rindu lalu kasih ke semua kami mensia ke endang ngaku nuan lalu pulai ngagai nuan baru. Nya alai Tuhan pia mega Tuhan ba dunya tu awakka nuan ngampun ke semua kami lalu awakka semua kami Tuhan ulih bebayak ngagai nuan tauka pulai ngagai nuan iya nya nitihka chara jalai nuan Tuhan. Lalu ba maya ke patut nuan deka bekereja ba semua utai tu. Nya alai Tuhan kami besampi nuan Tuhan sigi nadai batas tang mensia Tuhan sigi mayuh nya bisi batas dalam pengidup. Nya alai Tuhan awakka kami mengkang mai pengarap mai kami sereta awakka kami mega Tuhan seruran manchal lebih agi besasika pasal pengidup nya ba dunya tu tauka ba orang ke ngelingi kami. Sepemanjai pengidup kami di dunya tu. Nya alai Tuhan kami nyerahka semua sampi kami, semua iya nya pengidup kami nang penuh ngagai jari Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amin. Sampi kami, biar sampi kami. Dinga kami Tuhan, lalu beri berkat. Amin. Au diatu pulai kitai ngagai iya nya ajar tauka jaku Tuhan ke udah dibacha kitai tadi. Ari Injil Saint John bab 14 ayat 15 datai ke 21. Nya alai nitih ke batang tauka tema aku ke pagi tu nya nyadi siti dalam Tuhan tauka nyadi siti dalam Tuhan. Nya alai kitai nemu di dunya tu mayuh mensia siku orang siku tubuh ne pia. Nya alai lebuh siku orang nya Bersatu tauka begempung dia nama tu iya deka nyadi satu ne pia. Nya alai kitai nemu Tuhan mega deka ngasuh iya nya mensia nyadi bersatu dalam iya. Nya alai tema aku ke pagi tu nyadi siti dalam Tuhan. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Ba dalam pemuka aku ke pagi tu, Jesus benung ngajar ba balai gempuru tauka ba pendiau ke mayuh orang ti kitai meda ba bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu. Lalu tegal tegal empa kelalu mayuh orang nya kebuah Jesus empu nyebut jaku munyi tu deh peda kitai ba John John 14 dia ayat 20. Nama utai ko Jesus empu nyebut ba ayat 20? Lebuh maya nya ila, ku iya, kita deka nemu aku endang dalam Apai, lalu kita dalam aku, lalu aku dalam kita. Nya alai ingat kitai. Kitai ke arap tu iya nya meruan dalam Jesus. Nya alai Jesus dalam Apai. Nya alai nya penemu tauka jaku dalam tau enda ditemu kitai dalam Bup Kudus ke pagi tauka ke sehari tu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus nangkan ke nya ti kitai meda lebuh maya nya ila kita deka nemu aku endang dalam Apai. Nya alai Jesus empu iya madah ke diri empu ba nya jaku tauka ba bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu iya dalam Apai. Tang nama nya tang bisi tang iya nak. Nama kebuah iya nya mensia ke sehari tu mega agi bedau mengkang ngagai arap ke Jesus nya uhh baka uhh ke di anjung tauka dihantar Allah Taala empu ke dunya tu. Ne pia uhh nangkan ke nya enti kitai meda terus uhh ke agi uhh nya kebuah aku ngunsi ke iya nyadi siti tema iya nya nyadi siti dalam Tuhan laban kitai meda tadi Jesus nya nyebut diri empu iya dalam Apai lalu iya nya kitai ke arap tu dalam Jesus. Ni enda nyadi siti tubuh enda pia? Nya alai kitai meda enti iya nya Jesus madahka diri empu dalam Apai lalu Jesus empu meda mega nyebut kitai dalam iya. Nya alai uhh nangkan ke nya enti kitai meda uhh ba Jesus maya timpuh tu suba ari pemayuh orang enda semua orang ulih ngasi ke ajar tauka perintah Allah Taala ti nya dibai iya. Nya alai ambi ke banding deh baka nya bala pemesai-pemesai, tuai-tuai orang Judah enggau Perisi. Mayuh chunto ba dalam Bup Kudus kitai. Enti kitai meda ba nya ayat tauka ba John bagi semilan ayat 16. Peda kitai ba John bagi semilan ayat 16. Nama utai ke disebut iya nya orang Perisi dia? John bagi semilan ayat 16. Nya alai munyi tu ku iya, Sekeda orang Perisi lalu bejaku, Orang nya ukai ari Allah Taala, laban iya enda ngasika adat hari Sabat. Nya alai ambi chuntoh tadi deh, orang Perisi deh enda arapka iya. Nya alai nama kebuah sida iya enda arapka iya? Laban Nama tu sida iya ngumbai Jesus tu nama tu ukai ari Allah Taala tang iya nya semina enti kitai meda sida iya arap ke Moses aja enti kitai meda ba iya nya bacha nama tu ba John bab semilan nya deh bisi nyebut. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus orang Perisi iya nya sigi enda arap ke Jesus. Lebuh Jesus nya madahka diri empu, iya di nya anjung Apai ke dunya tu tauka anjung Allah Taala tauka diutus Allah Taala ke dunya tu. Lalu nangkanka nya enti kitai meda selain ari orang Perisi, Bisi mega iya nya orang Judah. Peda kitai ba John bagi semi, uh, John bagi 9 ayat 22. John bab 9 ayat 22. Bab ke tadi peda kitai iya nya ba Bup Kudus kitai. Awak kita berumah mega meda Bup Kudus. Peda kitai ba John bagi 9 ayat 22. Nama utai ke disebut dia? Apai indai iya nyebut nya laban seduai iya takut ke tuai orang Judah, laban bala tuai udah besetuju deka muai ari balai gempuru barang sapa madahka diri arapka Jesus nya Kristus. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Selain ari orang Perisi tadi, ditu mega nyebut tuai orang Judah, iya nya enda arapka Jesus. Nya salah ari dua iti chunto kitai ke iya nya dibai dipeda aku ke pagi tu ba dalam Bup Kudus iya nya ba ari John tu empu. Nya alai mayuh chunto ke bukai deh enti kita meda ba Bup Kudus ke sebedau tu tauka sebedau iya nya ke udah iya nya Injil Saint John tu mega nyebut mayuh orang iya nya enda arap ke Jesus. Lalu nangkan ke nya enti kita meda mega iya nya ba dalam isi tauka ba dalam konten ajar aku ke pagi tu pulai kita ngagai Bup Kudus ke dibacha kita tadi. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus ari pemayuh orang di dunya tu tadi sebarang sapa orang ke ngasi sereta arap ke iya nya meh orang ke nyadi siti dalam Tuhan. Peda kitai iya ayat ayat 15 datai ke 17 nya alai. Nama utai disebut dia nya alai aku ni bemacha nya baru. Laban nya udah dibacha. Lalu keterubah dia ba ayat 15, 16 enggau 17. Keterubah iya nya kitai rindu ne pia. Kitai ngebuan rindu. Lalu udah ari pengerindu nya tadi kitai ngasi. Lalu udah kitai ngasi dia ngasi ngagai sapa? Ngasi ngagai Jesus. Lalu udah nya tadi Jesus minta ngagai Apai meri kitai penya meri kitai nya penyaup ne pia ke ke diau enggau kitai belama iya. Nya alai iya nya Roh Pemendar. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus nama tu tu cabaran kitai orang Kristian. Kati kitai diatu bisi nama tu bisi Roh Pemendar dalam Tuhan tauka ba dalam Jesus ba pengidup kitai ke arap ke iya. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus enti kitai meda tadi uhh ari kitai iya nya deka nyadi uhh siti dalam Tuhan kitai mesti bisi keterubah iya nya pengerindu. Udah nya ngasi lalu mega udah nya uhh Jesus empu minta ngagai Apai. Lalu meri kitai penyaup. Penyaup nya Roh Pemendar. Ringkas ke nya aja ambi kitai senang meratika iya. Nya alai menyadi, awakka kitai bisi ngembuan Roh Pemendar tu lebuh kitai arapka Jesus ke ngemai tauka iya nya nyadi orang utus Allah Taala dalam pengarap kitai. Nya alai menyadi awakka kitai uhh bisi pengadang. Nya alai. Nangkan ke nya mega peda kitai ba ayat 18. Jesus enda ninggalka kitai. Nya alai lebuh kitai bisi nama tu ngasi ke iya, peda kitai ba ayat nama tu tadi bisi nyebut ngasi dia enda pia ba ayat 15. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku pia. Nya alai Jesus enda ninggalka orang ke diau dalam dalam iya tu tadi. Nya alai peda kitai ba ayat 18. Lebuh kitai ngasika Iya, kitai nemu kitai bisi roh pemendar, kitai enda keni ka taja pen kadang-kadang nama tu kitai asai diri empu begilik meh kitai kekadang kitai asai ke diri empu ka limpang asai diri empu enda alah utai ke baka nya lah. Tang lebuh Tuhan nya bisi enggau kitai dia iya deka bisi meri kuasa ba kitai. Dalam iya. Nya alai dia kitai tau pulai tauka dia kitai tau ingat baru lebuh inya nama tu iya bekereja ba kitai deh. Nya alai kitai kitai nemu Jesus nya enda kala ninggalka kitai orang ke diau dalam iya peda kitai ba ayat 18. Ba ayat 18 tadi, aku enda ninggalka kita baka anak patu ke. Kitai nemu anak patu tu bekeni. Enda pia? Anak patu tu orang mungkin iya nama tu nadai salah siku ari apai indai. Nya alai nya alai enti kitai meda uhh jaku Jesus tu tadi uhh iya ka pulai ke serega enda pia nya alai kitai tinggal ba dunya tu. Nya alai kitai meda anak patu balu tu enti sema iya nadai apai iya asai ke timpang pengidup baka nya mega kitai orang Kristian. Nya alai uhh kitai asai baka ke uhh kati kita kekadang ngasai ke diri empu bisi penimpang enda nya enda pia. Nya alai aku kekadang ngasai ke diri empu bisi penimpang uhh Jesus nya taja pen Bup Kudus madah iya bisi enggau kitai enda ulih dipeda uhh baka kitai meda pangan diri enggau tubuh. Tang aku bisi ngasai ke uhh kekadang aku ngasai ke penimpang mega inya uhh baka anak patu tu tadi deh nya alai baka apai nya nadai deh nya alai tang Tuhan Jesus empu madah tadi iya enda ninggalka kitai ba ayat 18. Iya bisi enggau kitai. Nya alai, menyadi dalam Jesus Kristus. Baka nya mega kitai ke sehari tu. Jesus nya meruan bisi enggau kitai taja pen iya, iya ditu udah diau nya sepiak kanan Apai kitai Allah Taala di serega. Tang iya bisi meda kitai di dunya tu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus ke nyadi jaku pengadang kitai di dunya tu, orang ke mengkang diau nyadi siti dalam Tuhan deka meda Iya. Peda kitai ba ayat 19 au. Ba ayat 19 bisi nyebut enda lama da agi dunya nadai agi meda aku tang kita deka meda aku, ku iya. Nya alai uhh awakka jaku Tuhan tu uhh meruan nama tu uhh dalam ati kitai deh nyadika pengingat kitai. Nya alai aku selalu berunding taja pen enda semua nama tu jaku Tuhan ba dalam Bup Kudus nya enda 100% nama tu baka uhh keni ke kitai baka iya bisi uhh dalam runding enggau pengidup kitai deh tang kitai nama tu uhh nemu Tuhan nya bisi dalam pengidup kitai arap bendar ati ke iya lalu enda mudah bekinsit ba iya nya endang iya nya nyadika pengarap kitai orang Kristian. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus uhh kitai meda uhh dunya tu uhh uhh nama ku iya tadi ba ayat 19 ku iya laban iya idup nya alai kitai idup. Laban Jesus idup kitai idup. Tang dunya mati tauka lenyap. Nama kebuah aku nyebut mati peda kitai iya nya ba ayat 19 ku iya dunya nadai agi meda aku. Nya alai dunya tu ila deh. Tu ukai utai disebut kitai, tu ukai nama tu uhh ukai gene ukai genera dipeda uhh mensia tang tu jaku Tuhan empu. Dunya nadai agi meda aku ku iya. Nya alai dunya tu nadai agi. Reti nya dunya tu ila deka mati tauka lenyap. Tang orang ke arapka Tuhan ku iya, iya nya uhh uhh iya deka idup laban Tuhan idup. Nya alai aku nanya diri empu, kati aku uhh idup lebuh dunya tu lenyap laban aku dalam Tuhan? Udah pasti ne pia nya uhh baka nya nyadi genggaman kitai orang Kristian deh uhh lebuh kitai bisi uhh pengarap ba Jesus Kristus. Lalu nangkan ke nya peda kitai uhh tadi deh dunya deka uhh nama tu nadai agi mati tauka lenyap laban nadai agi meda Tuhan. Nya alai kitai meda uhh kitai besyukur. Nya alai kitai orang ke arap tu tadi ke udah besatu dalam Tuhan. Mungkin maya nya nama tu uhh nama tu orang ke arap nya uhh ba siti nama tu ba siti endur lalu uhh deka di nama tu uhh ba dalam siti gempuru lah. Udah nya orang tu uhh orang ti ka meda Tuhan. Lalu uhh ukai kitai ka nama tu nyebut tauka mengkritik orang ke enda arap nya deh tang utai nya semina kereja Tuhan. Nya alai orang ke enda arap nya mungkin sida iya uhh kitai enda nemu lah bekeni Tuhan enggau sida iya. Nya alai laban kitai nemu pengidup kitai mensia mega uhh nama tu uhh mayuh agi bedau bisi. Arap ke Tuhan. Nya alai orang ke baka nya meh orang ke patut nemu pasal Tuhan. Nya alai ba dalam gerija kitai, kitai patut bekunsi enggau sida pasal pengarap tu. Tang taja pen mal tang Tuhan bisi chara iya empu tauka jalai iya laban mega jaku Tuhan nyebut nama tu dunya tu neh enda terkecuali tang dipanchal ulih penerang tauka penampak iya. Nya alai nadai alasan orang nyebut diri empu enda nemu Tuhan laban diatu berita Tuhan udah diberitakan ba pelusuk sampai ngagai pengujung dunya munyi ke jaku Tuhan ke bisi disebut iya ba dalam Bup Kudus kitai. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus nangkan ke nya ngambika kitai enda nya muai masa. Nya alai ba dalam penutup tauka ba dalam conclusion aku, aku ngambi nya ba ayat peda kitai ayat nama tu 20 enggau 21. Nya alai aku ngambi nya baka nya nyadi ke nya penutup dalam ajar aku deh. Nya alai orang ke meruan ngasi arapka Jesus ti udah nyadi siti dalam Tuhan deka nemu Tuhan lalu nya dikerinduka iya. Nya alai deh. Peda kitai ba ayat 20. Lebuh maya nya ila, kita deka nemu Aku endang dalam Apai lalu kita dalam Aku. Inya nyadi siti tubuh lah tadi bisi disebut. Lalu ayat ke 20, orang ke nerima lalu ngasika pesan Aku, nya orang nya meh orang ke rinduka Aku lalu orang ke rinduka Aku deka iya nya dikerinduka Apai. Nya alai Tuhan pun nyebut deh, bangga kitai nepia, keni ke kitai nyebut kagum, kagum, terharu. Teharu kita nepia laban Jesus empu nyebut ku iya, Aku deka rinduka kita. Besai hadi reti nya baka tu hadiah kitai deh, baka gift kitai deh. Iya nya Jesus empu deka rinduka kitai. Udah nya selain ari iya, Allah Taala empu nya alai nadai utai setanding enggau nya nepia dalam pengidup kitai. Nya alai Allah Taala empu rinduka kitai lebuh kitai iya nya rinduka Tuhan dalam pengidup. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus enti kitai meda laban orang ke baka tu udah nya dituchi ngena jaku Tuhan. So dini kitai meda nya? Peda kitai ba nya John John ba bab ke nangkan ke nangkan ke bab 14 nya deh. Peda kitai ba John nya bab 15 ayat 3 datai ke 4. Ayat 3 datai ke 4 munyi tu ku iya. Aku macha ke kitai, kita udah dituchi ulih jaku ti disebut aku ngagai ngagai kita, ku iya. Nya alai kitai reti nya beresi. Enda ke ngumbai beresi 100% tapi kitai bisi jaku Tuhan. Nya alai kitai udah dituchi deh. Nya alai enti kitai meda kitai udah dituchi ulih jaku ti disebut Jesus, ku iya nyebut ke kitai ditu. Nya alai dalam jaku Bup Kudus tu deh kitai seruran iya nya nemu iya. Kitai deka nemu iya, nemu iya, nemu iya belama. Nya reti iya tadi kitai dituchi ulih ngena jaku iya. Nya alai menyadi, nangkan ke nya ba ayat 4, Meruan dalam aku lalu aku deka meruan dalam kita. Dan enda ulih bebuah ngati kediri enti iya enda meruan iya nya begempung enggau pun. Nya alai menyadi, tu munyi ke tema aku ke pagi tu ne pia. Nya alai begempung, meruan begempung ku iya enggau pun. Nya alai sebaka enggau tema ku nya tadi ne pia nyadi siti dalam Tuhan. Nya alai kati kitai sehari tu meruan begempung dalam pun. Nya alai pun nya baka Jesus ke nyadi pun. Kitai begempung iya nya dalam Jesus. Nya alai Jesus nya nyadi ke pun kayu tauka pun anggur. Nya alai kitai tu baka ranting. Lalu pia mega eh nya reti iya tadi kitai tu nya udah nyadi siti tubuh dalam Tuhan. Lalu nangkan ke nya baka nya mega kita, kita enda ulih bebuah enti kita enda meruan dalam aku. Nya alai jaku Tuhan deh. Nya alai enti aku enda aku perunding baka tu. Kati aku sehari tu bisi dalam Tuhan. Kati nangkan ke tu ila pegila lusa deh laban panjai pengidup kitai deh. Ko runding kitai nya. Kati pegila lusa deh aku meruan dalam Tuhan begitu. Aku nama tu bisi ngeluarka buah hasil ke badas utai ke baka nya deh. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Enti kitai meruan. Begempung tauka nyadi siti dalam Tuhan, begempung nama tu begempung bepanggai ba siti pun. Nya alai kitai deka nya bebuah lebat, ku iya ko jaku Tuhan ditu lebuh kitai meruan dalam iya. Nya alai awakka semua kitai menyadi bisi pengadang tauka iya nya meruan meda Tuhan nya deh enggau dalam agi ba dalam pengidup kitai enti kitai meda iya nya Tuhan nya nyadi ke pun lalu awakka dalam Tuhan nya kitai nyadi iya nya siti dalam Tuhan. Nya alai ambi ke banding tubuh aku tubuh sapa-sapa lebuh kitai nyadi siti tauka nama tu bisi kesatuan deh nya dikumbai iya nya siti tauka iya nya bersatu dalam Tuhan dia kitai deka iya nya nemu Tuhan lalu dia mega kitai deka iya nya bisi pengarap tauka bisi pengadang ke kukuh tauka pengadang ke kuat lebuh iya nya penatai Tuhan ke bisi disebut iya nya ba dalam Bup Kudus ba pengidup kitai ke jemah ila. Nya alai kitai enda nemu kemaya penatai Juruselamat kitai ka datai kali kedua. Nya alai nya nya endang dianti-anti semua mensia di dunya tu laban kekadang aku enti ku pikir kemaya Tuhan nya datai kemaya. Kekadang aku asai nama tu uhh idup baka uhh kelalu terseksa enda orang ngumbai kelalu ti nya deh tapi uhh baka eh chukup lah pia utai ke kenyau deh. Nya alai aku berunding tu kemaya Tuhan nya datai kemaya Jesus nya datai laban aku enda sabar aja ka aku ka nganti iya laban aku ka nemu nama tu ka besemuka ka betunga utai ke baka nya deh. Nya alai uhh awak ke kitai bisi nama tu perampok baka tu deh. Nya alai menyadi uhh lebuh kitai nemu Tuhan nya deka datai uhh kati aku diatu sempat uhh deka nama tu uhh besedia kati aku diatu sempat deka uhh nama tu uhh mengelakkan diri tauka nuchi diri empu ari uhh pemetang ari utai ke salah ba dunya tu deh. Nya alai nya pengadang kitai orang Kristian. Nya alai lebuh kitai tadi bisi ngembuan ati ke nangi rindu ke Tuhan dia kitai deka nemu Jesus lalu Jesus empu deka meri ke kitai iya nya penyaup pulai baru kita tadi meri kitai penyaup lalu iya nya uhh nama tu kitai diberi mega iya nya uhh bisi roh pemendar. Aram kitai besampi, besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami, terima kasih ke pagi tu Tuhan. Nyalai nitih ke utai ke dipelajar ke kami pagi tu. Uh, taja pen mayuh macam utai ke nyadi ba dalam pengidup kami, ba dalam pengarap kami ke lalu eh nya uh, mencabar Tang kami nemu Tuhan, Nuan sigi meruan enggau kami. Lebih agi Tuhan, kami bisi pengarap. Nya alai Tuhan awakka kami meruan ngemai Nuan ba dalam ati enggau pengidup kami. Lalu lebuh kami bisi Jesus, dia kami mega iya nya nemu diri endang bisi pengadang tauka nemu Jesus nya endang udah meri ke penyelamat ke semua kami kelebih agi ba orang ke arap ke deka begempung tauka nyadi siti tubuh dalam Tuhan. Nya alai Tuhan lebuh kami nemu semua utai tu, awakka penemu, awakka jaku dalam nya Tuhan enda lenyau ari kami, tang awakka kami nanchang sida teguh dalam ati, dalam pengidup kami Tuhan lalu lebih agi lebuh kami meruan besabar tauka meruan iya nya liat tauka tan ati deka nganti penatai Jesus nya kali kedua ke deka iya nya ngubah utai di dunya tu lalu deka iya nya ngangkatka semua orang ke arap ke nyadi anak iya deka begulai idup iya nya senang enggau iya. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu awakka semua kami ke ninga jaku nuan Tuhan. Awakka kami Tuhan bisi penemu ke baru. Awakka kami mega Tuhan meruan terus belajar. Laban kami nemu utai dunya tu Tuhan endang semina uhh sekejap aja tauka enda lama. Tang Tuhan pengarap kami. Ke kuat, ke teguh ba nuan nya nang beguna bendar ke tau nyelamat ke pengidup roh kami lebuh kami nya pulai lebuh kami nya ngagai nuan Tuhan di nya menua ke baru tauka nya di menua serega. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu Tuhan jaga semua kami ari pengidup kami ke sehari tu ari semua utai ke nya deka. Ngachau enda disadang nyadi. Awakka kami Tuhan nya bisi pemaik, bisi pengelikun, pengaga dalam ngereja semua utai. Lebih agi Tuhan awak kami seruran ngenuluka Nuan. Lebih agi mega Tuhan ba dalam pengidup kami lalu seruran besampi, seruran penuh bisi nya runding ba ba Nuan ba pengidup kami siku-siku. Alai Tuhan kami besampi nyerahka semua sampi kami, semua peminta kami Tuhan enggau utai ke nya empai. Silik tauka empai iya nya sebut kami enggau lebih agi nyerahka semua nya ngagai jari nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amin. Okay, sekali agi aku meri terima kasih ngagai Pastor ulih ngambi kitai jaku Tuhan tauka ngagai gerija Methodist Iban Sim Lea. Meri terima kasih semua ngagai tiap iku kitai ke bisi enggau live ba page kitai tu agi tauka ba rumah panjai ba bilik diri empu tauka ba gerija menua ke bukai siti ke bukai ba ke. Kitai nya sama-sama besembiang ngagai Tuhan semampai berkat ke semua kitai. Jadi pagi tu kitai bisi jaku pemadah tanya ke terubah tadi nya sigi meri terima kasih udah pulai ke kitai baka ke pagi tu bala ke bisi nyediaka perengka kena kitai mega ke pagi tu tadi kitai sigi. Meri terima kasih ngagai semua awak Tuhan merekat ke semua kitai. Madah ke bukai iya nya minggu baru kitai agi baka ke jam diatu hari minggu live streaming ba page kitai empu nyelai ba kitai mega nyedia nyikap diri empu ke minggu ke akan datang. Lalu ketiga nya minta kita baka selama nyediaka pemeri minggu kita ngagai gerija kitai empu, gerija menua kita ti kita bisi enggau simpan kita dalam dilu tauka simpan kita ngagai baka kita ka meri ngagai gerija menua kita nyaga ulih mega kita meri diatu ngagai nyangka bisi. Penanggul tang ti kita nganjung duit nya ngagai salah kira ku ngagai Gerija Terus Iban Sriwijaya ila ti kita bisi tu ti kita bisi simpan kita banking ba Maybank nombor akaun kitai 201 238 201 2001 852. Maybank nya nengah slip nya awak ke kita nyimpan iya lalu pasang tauka meri ngagai kementerian wang tauka ngagai kepala menteri tauka ngagai aku empu ke bisi isu bisi riset kitai meh ke pecah kitai mega. Lalu nangkan ke nya ba program makai lemai kitai ke. Bulan semilan bulan lima kena nyadi lalu deka betabuh ke ba hari ke bukai ba bulan ke ka datai kitai nemu ke maya udah nya sigi ditabuh sida ke bisi. Besuak ke tiket nya kita nyimpan ngagai lebuh bela ke minggu-minggu ke datai kitai bisi pemadah mega ba fundraising dinner kitai nya. Lalu pia mega anang enda ingat dalam semua kereja pengawa ungkup ke taun tu belai bejalaika kitai, kitai agi mengkang nitihka atur kita enda nama tu neka ati mansut kediri tauka nyangka bisi udah diatur kitai tempat ba iko dalam siti kerita tang ba kitai nama tu bejimat dalam pejalai kita pemansang kereja dasuh tang anang mega suka-suka kitai nama tu bejaga-jaga lalu awakka Tuhan selalu enggau ngiring dalam semua pengidup kitai. Lalu pia mega minta kita klik like tadi ke udah nama tu pesan kita dia udah nya baru kita nemu teruluh like tauka nya anang anang ngasuh kita kita klik like ngagai page kita tu awakka nemu baru iko kitai meda kita enti kita meda enda like dia mega enti kita enda rindu ke Tuhan dan kita enda madah ke Tuhan mega ukai nyadi. So baka nya mega page kami kita like reti nya kita rindu ke kami mega lalu kami kita rindu ke kita nyelai enggau ke pengujung iya nyadi ke Gereja Methodist Iban Sibu Jaya mega deka ngelaun meri selamat Hari Guru ngagai semua guru-guru lebih agi ba Gereja Methodist Iban Sibu Jaya ke Tuhan berekat ke Tuhan meri kita penemu meri kita penau meri kita pemintar meri kita peransang integriti semua utai ke ke mai pemansang dalam semua utai ke ditu dia diajar kita banggai dia meda ke diajar kita. Tuhan kita dalam semua pemansang pejalai pengidup kita ke nyadi cikgu. Nyelai sekali agi aba kitai nyerah ke timpuh tu sampai ke penutup kitai sampai semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai meri kuasa. Tuhan tadi kami meri terima kasih awak ke tiap iko kami dalam nuan Tuhan. Siti asuh kami nyadi gerempung ari nya Tuhan kami deka kering deka kuat meruan dalam nuan mega Tuhan. Lalu pagi tu mega Tuhan kami minta pengasih enggau pengidup nuan ulih beraga ati mensia. Penyau Roh Kudus nuan meruan ngintu ngiring ba semua pengidup kami ke pagi tu datai ke belama-lama iya. Amin. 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 Okey, terima kasih tembu sembahyang kitai. Tuhan berkat ka semua.